Halo teman-teman semua, kita mau nge-review mainan-mainan ini ya guys ya. Oke, kita mulai dulu dari yang Hulknya teman-teman. Kita lihat Hulknya teman-teman. Wah, lihat bagus sekali teman-teman ya. Celananya pada robek-robek tapi teman-teman, tapi nggak apa-apa lah. Ini apa teman-teman? Oh, ini kotor ya teman-teman ya. Aduh, lihat badannya bagus banget teman-teman. Oh, dia suka angkat beban ya teman. Oke, kemudian ini ada Spider-Man. Kalian pernah lihat film Spider-Man nggak teman-teman? Itu loh yang suka terbang-terbang itu teman-teman. Dia tuh kayak gini teman-teman ya. Badannya lebih kecil dari si Hulk ini ya teman-teman ya. Tuh, terus tangannya tuh kayak gini teman-teman. Nah, kalau ini namanya mesin SPBU teman-teman. Kalian kalau ngisi bensin pasti di sini teman-teman. Tuh lihat, wah, benar-benar mirip aslinya ya teman-teman ya. Tuh, kalian punya nggak teman-teman? Tuh, sama aja, sebelah sini juga sama aja teman-teman. Coba kita lihat belakangnya teman-teman. Wah, belakangnya kopong ya teman-teman ya. Ini buatan saya teman-teman. Gimana teman-teman, bagus nggak teman-teman? Ini helmet teman-teman ya. Kalau ini mesin buat pemotong rumput teman-teman. Coba kita lihat, wah, keren sekali ya. Ini bisa muter teman-teman ya kalau ada baterainya teman-teman. Tuh. Coba kita buka tangkinya. Oh, kosong teman-teman ya, belum diisi solar teman-teman. Nanti saya isi solar lah ya, supaya bisa buat motongin rumput di sini teman-teman ya. Tuh, bagus sekali ya teman-teman. Ini juga ini buatan saya teman-teman, ini bikin sendiri ya teman-teman ya, dari PVC. Tuh, seperti ini bentuknya teman-teman. Gimana teman-teman, bagus nggak? Bagus dong. Kalau mesin ini yang punya adalah Hulk ya teman-teman. Jadi Hulknya itu punya mesin buat memotong rumput teman-teman. Nah, ini punya dia ini. Tapi kalau yang ini mesin cor bensin ini punyanya si Spider-Man teman-teman. Nah, begitu kira-kira teman-teman.